fait ce qu'on appelle enfant. Elle-même d'abord va demander pardon à Dieu. Elle-même, beaucoup de choses, des bêtises qu'elle a fait. Ça rattrape toujours quand on vient accoucher. Elle-même, elle va d'abord demander pardon. Vous allez prier pour elle. Et Dieu prie. La Bible dit si nous confessons nos péchés, il nous pardonnera. Prie. Prie. Quand tu vas finir de prier, tu lui donnes le ton. Délivre-moi, oh papa. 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 Délivre-moi, oh papa.
au papa. Aie pitié au papa. Délivre-la au papa. Même s'il y a du fils et il n'y a pas de problème entre moi et Jésus. C'est pas que je demande au médical que délivre Jésus. Pardon, Seigneur. Je prie le médical de Dieu. Je prie le Nazareth. Que délivre Jésus. Que délivre Seigneur. C'est pas le chemin de la vérité. Seigneur, c'est pas ce qui me délivre Jésus. C'est pas ce qui me guérit Jésus. C'est pas ce qui me pardonne Jésus. Non, je prie à mon amour. Je prie à mon amour. Je prie à que Jésus soit couché à la fois normale, à la poussière de Jésus de Nazareth. Que Jésus soit couché à la fois normale. Oh Seigneur, oh je prie à Dieu, je prie au bénédiction de Dieu, je prie l'Éternel de servir mon Dieu, mon foi. Oh Seigneur, oh non, Jésus, souviens-toi de Jésus, mon Dieu, mon foi. Oh Seigneur, Prie. Priez. Le ciel en train de s'ouvrir. L'enfant en train de descendre. Priez. Priez. Dieu a besoin de ta prière. L'enfant en train de descendre. Que la porte s'ouvre. Lâche. Toi qui es à la porte. Sors. Lâche. Libère l'enfant. Libère la voix. Les bébés, commence à bouger. Mets-toi en mouvement. Bouge. Si tu étais mort, reviens à la vie. Allez. Aujourd'hui c'est aujourd'hui. Allez, descends. Allez, descends. Commence à descendre.
descends. Allez, descends. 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 Manifeste. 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 Descends. Allez. Mon ami, descends. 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 Je go jusqu'à toi, descends. 1, descends. 2, descends. 3, descends. Allez, descends. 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 Que la porte s'ouvre. Que la porte s'ouvre. Ouvre. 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 Allez, descends. Il descend. Il descend. Descends, descends. Allez, reprends la vie. Reprends la vie. Là où tu étais mort. Reprends la vie. Reprends la vie. Au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Alléluia. Maman qui rêve. Amène-la là-bas. Maman, faut aller. Amenez-la là-bas. Elle va d'abord se soulager. C'est la porte d'ouverture. Après, il faut tenir l'onction sur le ventre. Et regardez. Le verre descend maintenant. Amen.